Kalong ke jingja bon punsu jer ya kesnong kathau ba dik pai ba borok kawai haba iwei mei e balah nyup nais nam karta bala tep kerteng kum I places im napo kesnong nong stony was kasil slambat kawai kenong trai yeng kabadang arpulsan nam karta kabala tep kerteng kum ka mait lenti lingdo marsilong kila sya peniap dusman ha kirunar kibampat syam latep satya kidei kiai kat kum katulong kubor blayo lum lo ong bala antat ba kitei kirunar kilawan rung hapo yeng jong katei kemei e ha kamit jong ka apply trek bat omtep na ka e kadaw kila peniap dusman ye kitei ki arngot hapo ka yeng sa jongki kabadan hapo kasnong nostan layu thu ru balalap ningkong ya katei ke jingja da wei kun chinrang jongka bat arngot ki wei pat ki badang lej jongo ya ka ha katei ke yeng hanrei kila lapan ban ya ka yeng ladap ban khang da katala bat sob ru ya katei katala da kenja plastik kumta kila persang ban khot yaki hanrei omdan bojubab bat dei hangni kila persang ban penpat ya katala bat rung sepo phausi kila lapan ban ya kitei ki arngot kila thia lengktar harngkat ke jingking jong kasnam hamadan habai dei bat kani ke jingja ki bahyeng kila pentip marmar ya katei ke jingja saki borsnong ha ka ba kasnong ru kala pentip no woodwood saki pulet ki pulet jong ka crime scene unit rengkat bat ki ken dog squad unit na shillong kila hiar sakatei ke jaka ban penlong ya ke jingjurep bat tokit bnia ya katei ke jingja Superintendent of Police ka West Kasil suba SG Lingdo ulai thu bala dep ban thau ya ka special investigation team SIT ban tokit bnia bat pan thwet ya kitei kirunar ki bala dong kti ban le ya katei ka kambian Abji tam ni yang kubur ba kadang gue ka jingja ba sungsi ba arngut yang kami siapen nyak ang tiap po noston jing ini marhum tayo ubut ni lapha ki ni lapha UDSP but the officers ng police station but napo noston police station tu but mar hingla pha da ruskin sa Shalom in Pak ki specialized crime scene unit juni bat ki K9 dog squad unit yiru ilaya poi ka ngar malalet menen tu ngal examine ka place of occurrence kai ketika jingja ka susi mengiringi pendam ke nakalang jua UMSP tingi ya nilai sum kia marmar ya kita jingja ki crime scene unit juni la poi tu dog squad di ngal register case kalau organik jingja ke susi bat ngala constitute gue ka special investigation team bandan DSP yang tu inspektor di OC kena menginduk lah ubud mengin kem na ubud kini nonglet memandang begini kejat kam nakal yang jungi nilai stang investigation pengikirmen mengin lah mengin pensol kau yang kes kam kroy apa gajah menit gajah menit di uan tu uhuan mulak itu atau poyem tu maka ini di bentuk ini menstep di sini subah ini dari kejaman ini